Nina. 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 Oh Nina, c'est toi. Oh ma belle, ma bien-aimée. Elle est venue. J'avais comme un pressentiment. Toute la journée, j'ai eu le cœur affreusement serré. Oh ma belle. Nous n'allons pas pleurer, Nina. Il y a quelqu'un ici? Personne. On peut entrer, ferme les portes. Personne ne rentrera. Je sais qu'Irina est ici, ferme les portes à clé. Il n'y a pas de serrure, je vais la condamner. N'aie pas peur. Personne ne rentrera. Laisse-moi te regarder. On est bien ici. Il fait chaud. Ici, avant, c'était un salon. J'ai beaucoup changé. Oui, tu as maigri. Et tes yeux sont plus grands. Tu sais, Nina, c'est étrange pour moi de te voir. Pourquoi tu ne m'as pas laissé t'approcher? Et pourquoi tu n'es pas venue plus tôt? Ça fait une semaine que tu es ici, je le sais. Je suis venue te voir plusieurs fois par jour. Je restais sous ta fenêtre, comme un mendiant. Je craignais que tu me détestes. Toutes les nuits, je rêve que tu me regardes et que tu ne me reconnais pas. Si tu savais, depuis mon arrivée, je viens ici sans le cesse, autour du lac, autour de ta maison. Je suis venue plusieurs fois, mais je n'ai pas osé rentrer. Asseyons-nous. Nous allons nous asseoir et parler. Parler. On est bien ici. Il fait chaud. C'est confortable. Tu entends? Il y a du vent. Il y a un passage dans Tourguenieff. Heureux celui qui part de telle nuit est à l'abri d'une maison. Heureux celui qui a son coin chaud. Je suis une mouette! Non. Non, ce n'est pas ce que je veux dire. De quoi je parlais? Tourguenieff. Et que le Seigneur vienne en aide à tous les vagabonds sans asile. Nina, tu recommences, Nina. Mais rien. Ça me soulage. Je n'ai pas pleuré depuis 2 ans. Hier soir, tard, je suis venue voir dans le jardin si notre théâtre existait toujours. Il est encore là. Et je me suis mise à pleurer pour la première fois depuis 2 ans. Et je me suis sentie plus légère. J'ai vu plus clair en moi. Tu vois? Je ne pleure plus. Alors, tu es devenu écrivain? Toi, écrivain? Moi, actrice. Emportée, nous aussi, dans le tourbillon. Je vivais heureuse. Je vivais comme vivent les enfants. Le matin, on s'éveille et on chante. Je t'aimais. Je faisais des rêves de gloire. Et maintenant, demain, à l'aube, partir pour Eletz en 3e classe avec des paysans. Et à Eletz, des commerçants cultivés vont me poursuivre de leurs amabilités. La vie est trop grossière. Pourquoi Eletz? J'ai un engagement pour l'hiver. Faut que j'y aille. Nina, je te haïssais, je te maudissais. Mais à chaque instant, j'avais conscience que mon âme est reliée à toi pour l'éternité. Ne plus t'aimer est au-dessus de mes forces. Depuis que je t'ai perdu et que j'ai commencé à publier, la vie m'est insupportable, je souffre. Ma jeunesse, d'un coup, c'est comme si on me l'avait arrachée, et j'ai la sensation d'avoir passé 90 ans sur la terre. Je t'appelle, je baise le sol sur lequel tu marchais,
Où que se porte mon regard, partout ton visage m'apparaît. Ce sourire tendre qui brillait pour moi dans les meilleures années de ma vie. Pourquoi parle-t-il comme cela? Pourquoi parle-t-il comme cela? Je suis solitaire. Je n'ai pour me réchauffer aucune affection. J'ai froid comme dans un souterrain. Quoi que j'écrive, tout est sec, dur, sombre. Je t'en supplie, Nina. Reste ici. Permets-moi de venir avec toi, je t'en supplie. Ne me raccompagne pas, mes chevaux sont à la barrière, j'irai seule. Donne-moi de l'eau. Où tu vas maintenant? En ville. Irina est ici. Oui. Jeudi, mon oncle n'a pas été bien. Nous lui avons demandé de venir. Pourquoi dis-tu que tu baisais le sol sur lequel je marchais? Moi, il faut me tuer! Je suis si fatiguée. Si je pouvais me reposer. Me reposer. Je suis une mouette! Non. Non. Non, ce n'est pas ce que je veux dire. Je suis actrice. Mais oui. Lui aussi. Il est là. Ça ne fait rien. Mais oui, ça ne fait rien. Il ne croyait pas au théâtre. Il riait sans cesse de mes rêves. Et petit à petit, moi aussi j'ai cessé d'y croire et j'ai perdu courage. Puis les soucis d'amour, la jalousie, la crainte perpétuelle pour le petit. Je suis devenue médiocre, nulle. Je jouais en dépit du bon sens. Je ne savais pas quoi faire de mes bras. Je ne savais pas me tenir debout sur scène. Je ne savais pas contrôler ma voix. Tu ne sais pas ce que c'est, toi. Sentir qu'on joue affreusement mal. Je suis une mouette. Non. Tu te rappelles? Tu avais tué une mouette. Par hasard, un homme est passé par là, l'a vue, et par désœuvrement, il la tue. Sujet pour un petit récit. Mais c'est pas ce que je veux dire. De quoi je parlais? Ah, le théâtre. Ah mais maintenant ce n'est plus comme ça. Maintenant je joue avec volupté, grâce. Je m'enivre de la scène. Je me sens belle. En ce moment, pendant mon séjour ici, je fais de grandes promenades à pied. Je marche sans fin. Et je pense. Et je sens chaque jour s'accroître mes forces spirituelles. À présent, je sais, Kostya, je comprends que pour nous autres, et peu importe que l'on soit sur une scène ou que l'on écrive, l'importance, ce n'est pas la gloire, pas l'éclat, pas ce à quoi je rêvais, mais savoir patienter. Sache porter ta croix et la foi. Moi, j'ai la foi. Et quand je pense à ma vocation, je n'ai pas peur de la vie. C'est bien. Tu as trouvé ta voie. Tu sais où tu vas. Moi, je me débat dans ce chaos de rêves et d'images, sans savoir à qui ni à quoi cela pourra servir. Je n'ai pas la foi. Je ne sais pas en quoi consiste ma vocation. Adieu. Je m'en vais. Quand je serai une grande actrice, tu viendras me voir? Tu me le promets? Maintenant, il est tard. Je suis épuisée. Je tiens à peine sur mes jambes. J'ai faim. Reste. Je vais te donner à souper. Non, non, ne me raccompagne pas. Mes chevaux sont tout près. J'irai seule. Alors, elle
amenée avec elle. Ça ne fait rien. Quand tu verras Trigorine, ne lui dis rien. Je l'aime. Je l'aime. Sujet pour un petit récit. Passionnément, je l'aime. Jusqu'à la folie, je l'aime. C'était bien avant, Kostya. Tu te rappelles? Quelle vie lumineuse, chaude, heureuse, pure. Quels sentiments. Des sentiments semblables à des fleurs tendres. Tu te rappelles? Hommes, lions, aigles et perdrix, cerfs au long bois, oies, araignées, poissons silencieux habitant dans l'eau, et ceux que l'œil ne peut voir, en un mot, toutes les vies ayant accompli leur triste cycle, se sont éteintes. Depuis des milliers de siècles, la terre ne porte plus aucun être vivant, et cette pauvre lune, en vain, allume son fanal. Pourvu que personne ne la croise et n'aille le dire à maman. Ça pourrait faire de la peine à maman.